Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire du cygne aux plumes d'or. Il était une fois, sur le romantique lac d'amour de Bruges, un grand cygne au plumage étincelant de blancheur. Son arrière-arrière-arrière-grand-père avait vécu à l'époque où le comte de Flandre, Thierry d'Alsace, avait rapporté de Terre Sainte quelques gouttes du sang du Christ, qui reposait depuis dans la magnifique basilique. Aussi, notre cygne avait-il une très haute idée de son glorieux passé, ainsi que du prestige de Bruges à laquelle il s'identifiait. Très imbu de lui-même, il dédaignait ses semblables de moins ancienne noblesse et vivait solitaire sur les canaux. C'était son domaine. Un jour, notre grand cygne s'aperçut qu'une plume d'or avait poussé pendant la nuit au bout d'une de ses ailes. Savez-vous qu'il n'en fut pas tellement surpris? Le lendemain, il se découvrit une nouvelle plume d'or, mais cette fois au milieu du col. Et le troisième jour, une autre encore, tout au bout de sa queue. Considérant cette nouvelle faveur du ciel comme allant de soi, notre bel oiseau se serait attendu pour peu à se voir pousser une couronne sur la tête. Il fallait le voir, scintillant comme une pépite, accabler de mépris les petits canards, déconcertés par cet étrange phénomène et attristés par le dédain de leurs compagnons. Quant aux nombreux touristes et aux habitants de la ville, ils s'attardaient volontiers pour voir cet étrange oiseau qui glissait avec grâce sous les ponts. Et pourtant, au fur et à mesure que les plumes d'or remplaçaient les plumes blanches, le grand cygne devenait plus lourd et partant plus maladroit. Le métal précieux dont il se couvrait rendait sa nage difficile et ses mouvements guindés. Les autres oiseaux aquatiques voyaient avec étonnement leur arrogant seigneur se traîner à présent sur les berges et cacher tant bien que mal sa disgrâce sous les ponts. Où donc était passée sa morgue d'antan? Enfin, lorsque les dernières plumes blanches se furent changées en or, voulant une fois encore plonger la tête sous l'eau afin d'y trouver sa nourriture, le grand cygne bascula soudain au fond du canal, emporté par son propre poids. Aussitôt les canards et les autres cygnes qui avaient assisté au drame et ne l'avaient pas vu réapparaître s'écrièrent tous en chœur « Ah ben c'est bien fait pour lui !» Pourtant, lorsque le petit canard s'élança au secours du cygne en détresse, tous les autres oiseaux aquatiques se joignirent à lui. Non sans peine et en conjuguant leurs efforts, ils parvinrent à ramener sur la berge le grand cygne qui resta étendu comme mort sur le gazon. L'était-il vraiment? Non, car au bout d'un moment il ouvrit les yeux, se rappela son aventure et se rendit compte, en se voyant entouré de tous les canards et des autres cygnes, qu'il avait été sauvé par tous ceux pour lesquels il n'avait eu que du mépris. « Merci, mes amis, balbutia-t-il maladroitement, peu habitué qu'il était à se montrer aimable. « C'est lui qu'il faut remercier, répondirent les autres oiseaux, en désignant l'humble petit sauveteur qui se tenait timidement à l'écart. « Lui » s'étonna le cygne, se rappelant que celui-ci avait été son souffre-douleur. « Eh bien, petit canard, ta générosité fait aujourd'hui de toi le vrai seigneur de Bruges. » Une telle humilité faisait suite à tant de suffisance, devait porter ses fruits. Le lendemain, lorsqu'il se réveilla, toutes ses plumes d'or avaient disparu, et sa silhouette blanche et altière, comme autrefois, le faisait à nouveau ressembler à quelques bibelots de porcelaine posés sur le tain d'un miroir. Mais son attitude avait bien changé. Affable, amical, il s'arrêtait à présent pour accepter les miettes de pain que lui jetaient les enfants, et les promeneurs s'étonnèrent soudain de le voir toujours nager en compagnie d'un petit canard gris, avec lequel il semblait en grande amitié. S'il vous arrive un jour de flâner le long des canaux de Bruges, cherchez bien le plus majestueux de tous les cygnes, ainsi que le plus banal de tous les petits canards. Ce seront tellement ceux dont je viens de vous conter l'étonnante histoire. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.